Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, kembali lagi dengan channel Muhammad Jalil. Kali ini saya akan membagikan deskripsi dan resep obat batuk dan flu dari tanaman belimbing wuluh. Sungguh sangat disayangkan, tanaman buah yang satu ini seringkali diabaikan oleh banyak orang karena memang rasanya yang asam. Padahal tanaman ini memiliki banyak khasiat, khususnya untuk obat flu dan batuk. Klasifikasi tanaman belimbing wuluh. Tanaman ini merupakan kerajaan tumbuhan atau pelantai. Kelasnya adalah Magnoliopsida atau tanaman berbunga. Ordonya adalah Oxalidales, keluarga Oxalidaceae. Marganya adalah Averrhoa dan spesiesnya adalah Averrhoa blimbi. Deskripsi yang kedua yaitu bunga. Bunga pada tanaman belimbing wuluh ini biasanya kecil-kecil. Kemudian dia menggantung dengan warna merah atau keunguan. Deskripsi yang ketiga yaitu buah. Buah pada belimbing wuluh atau belimbing asam biasanya bentuknya memanjang dan berunggah. Kemudian daging buahnya mengandung banyak air yang rasanya sangat asam. Hal inilah yang menjadi alasan kenapa belimbing wuluh tidak disukai banyak orang. Kemudian yang ketiga, belimbing asam ini mengandung asam oksalat dan kalium. Dalam buku Ensiklopedia Tanaman Obat, belimbing wuluh dipakai untuk obat batuk dan flu. Hal ini karena memiliki sifat diuretik dan analgesik, yaitu pada senyawa asam tadi. Untuk membuat resep obat batuk dan flu dari belimbing wuluh, maka yang pertama, segenggam bunga belimbing ditambah gula batu, kemudian direbus dengan segelas air hangat, kemudian sisakan setengah gelas. Dari hasil rebusan ini bisa diminum pada waktu pagi dan sore hari. Demikian penjelasan singkat mengenai deskripsi tanaman belimbing wuluh dan resep belimbing wuluh untuk pengobatan batuk dan flu. Mudah-mudahan bermanfaat.